to keep it holy. Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Saya ucapkan kepada semua yang mengikuti perbaktian online pada Sabat ini. Sabat ini merupakan Sabat ke-6 dalam kuartal 1 2021. Saya Marvalina akan memimpin acara perbaktian kita pada hari ini. Kita akan memulakan sesi sekolah Sabat dengan lagu puji-pujian yang akan dipimpin oleh Pastor Bruce. Setelah itu, kita akan mendengar berita mission yang akan disampaikan oleh Saudari Felicia. Seterusnya, cerita kanak-kanak pada Sabat ini akan dibawa oleh Pengarah Jabatan Kanak-kanak Mission, Puan Yvonne Jabeng. Ringkasan pelajaran Cornerstone akan disampaikan oleh Pastor Howard Henny. Pelajaran sekolah Sabat kita akan disampaikan oleh Pastor Matthew Mambu. Rasakan kasih-Mu Tuhan, ku rasakan kasih-Mu Tuhan, ku rasakan kasih kuasa Roh Kudus, ku rasakan kehadiran-Mu. Ku rasakan kasih-Mu Tuhan, ku rasakan kasih-Mu Tuhan, ku rasakan kasih kuasa Roh Kudus, ku rasakan kehadiran-Mu. Curahkanlah kuasa-Mu Tuhan, mukjizat terjadi di tempat ini. Curahkanlah kuasa-Mu Tuhan, mukjizat terjadi sekarang ini. Rasakan kasih-Mu Tuhan, ku rasakan kasih-Mu Tuhan, ku rasakan kasih kuasa Roh Kudus, ku rasakan kehadiran-Mu. Curahkanlah kuasa-Mu Tuhan, mukjizat terjadi di tempat ini. Curahkanlah kuasa-Mu Tuhan, mukjizat terjadi sekarang ini. Mukjizat terjadi sekarang ini. Sebuah kemalangan kereta telah menghancurkan percutian Olga dan Roman di Laut Hitam. Kereta yang dipandu oleh Roman bertembung dengan sebuah kereta yang datang dari arah bertentangan semasa dia membuat pusingan U di tengah jalan, menyebabkan kedua-dua buah kereta itu berpusing beberapa kali. Keadaan kedua-dua buah kereta kelihatan sangat teruk, namun semua mangsa yang terbabit selamat. Tidak lama kemudian, polis peronda pun tiba untuk membuat siasatan kemalangan. Selepas disiasat, didapati bahawa Roman yang bertanggungjawab ke atas kemalangan tersebut. Roman terpaksa membayar ganti rugi kepada Musa, pemandu kereta itu. Dengan perasaan sedih, Olga berjalan ke arah kebun anggur yang berdekatan dengan tempat kejadian untuk berdoa. Musa meminta agar Roman menyerahkan lesen memandunya sebagai jaminan ganti rugi. Musa meninggalkan Roman dan Olga di tempat kejadian selepas seseorang menjemputnya pulang. Ketika bersendirian,
Roman dan Olga membincangkan tentang keadaan rumah tangga mereka yang agak renggang sejak kebelakangan itu dan berkemungkinan akan berlaku perceraian. Selepas mencapai kata sepakat, mereka saling bermaafan dan juga meminta pengampunan daripada Tuhan. Pada keesokan harinya, Musa pun menghubungi dan menjemput pasangan tersebut ke rumahnya. Musa membawa mereka bersiar-siar dan makan-makan. Musa terkejut apabila mendapati Roman dan Olga tidak makan daging dan minuman alkohol. Olga memberitahu bahawa mereka adalah Seventh-day Adventist. Musa mengatakan bahawa mereka adalah pasangan Adventist yang kedua yang telah dia jumpa di dalam hidupnya. Musa bukan orang Kristian. Dia mempunyai 2 orang isteri. Musa memberitahu kepada Roman dan Olga bahawa dia dibebani dengan rasa bersalah kerana telah memaksa isteri keduanya untuk menggugurkan kandungannya beberapa hari sebelum kemalangan itu berlaku. Musa beranggapan bahawa kemalangan itu adalah hukuman daripada Tuhan. Roman dan Olga telah menghubungi beberapa orang teman di Rusia untuk meminjam wang. Dalam masa 3 hari, mereka berjaya mengumpulkan jumlah yang diperlukan, tetapi masih ramai teman-teman yang ingin menawarkan bantuan. Musa berasa terharu kerana Roman dan Olga mempunyai ramai rakan-rakan yang mengambil berat tentang mereka. Musa mengatakan bahawa tidak ada seorang pun daripada rakan-rakannya yang menghubunginya untuk menanyakan tentang kemalangan itu. Pada hujung minggu itu, ganti rugi telah selesai dibayar. Musa mengembalikan lesen memandu Roman. Walaupun pada tahun berikutnya merupakan tahun yang sangat sukar bagi Olga dan Roman kerana bebanan hutang, namun Olga berterima kasih kepada Tuhan ke atas kemalangan itu. Dia berterima kasih kerana dia telah dinaikkan pangkat dan Roman telah mendapat pekerjaan baru. Mereka berjaya melaksanaikan hutang dalam tempoh 1 tahun. Sebahagian dari persembahan Sabat ke-13 suku pertama tahun 2021 sedunia akan membantu Zawski Christian School membina bangunan kelas sendiri yang akan terletak di dalam kampus induk Zawski Adventist University. Sekian, terima kasih. Hai anak-anak, selamat pagi, selamat hari Sabat. Saya, Aunty Jenzilia, akan bersama anak-anak sepanjang sekolah Sabat online kita pada hari ini. Sekolah Sabat kita pada minggu ini ada di dalam Alkitab 1 Samuel ayat 14 yang bertajuk Menang Bersama Tuhan. Dan kisah kita adalah mengenai Yonatan. Tentera Filistin dan juga tentera Israel pada waktu itu sedang berperang. Dan masa itu, tukang besi tentera Israel telah dicolek oleh tentera Filistin. Kerana itu, tentera Israel telah bersembunyi di celah batu dan juga di dalam gua. Bagi mereka, untuk memenangi peperangan itu adalah sangat mustahil. Mereka tidak mempunyai senjata untuk berlawan dengan pihak tentera Filistin. Sebaliknya, Yonatan, yaitu anak Raja Saul, berasa sangat yakin serta percaya mereka mampu dan boleh memenangi peperangan itu. Satu hari, Yonatan berkata kepada pegawainya, "Mari, ikut aku." Tanpa banyak soalan, pegawainya itu pun mengikuti Yonatan. Setelah melalui jurang-jurang gunung, mereka sampai di tempat persembunyian tentera Filistin. Dengan yakin, Yonatan berkata, "Tuhan akan memberi kemenangan kepada kita." Semakin dekat Yonatan dan pegawainya itu, tentera Filistin berasa cemas dan juga keliru. Lalu, salah seorang tentera yang lain menjerit ke arah tentera
Filistin yang lain yang berada di dalam kemah. Disebabkan terlalu cemas dan keliru, tentara Filistin berlawan sesama sendiri, lalu mereka pun melarikan diri. Waktu itu juga Yonatan tahu bahwa Tuhan telah membantu bangsa Israel memenangi peperangan itu. Seperti di dalam ayat hafalan kita pada minggu ini, ada di dalam 1 Samuel ayat 14 bagi 6, yaitu tiada apapun yang boleh menghalang Tuhan daripada menyelamatkan saya. Saya akan mengingati ayat ini apabila saya menghadapi musuh. Mari kita ulangkan ayat hafalan kita pada hari ini, yaitu di dalam Alkitab 1 Samuel ayat 14 bahagi 6 bersama aksi-aksinya sekali. Tiada apapun yang boleh menghalang Tuhan daripada menyelamatkan saya. 1 Samuel ayat 14 bahagi 6. Mari kita ulang sekali lagi. Tiada apa-apapun yang boleh menghalang Tuhan daripada menyelamatkan saya. 1 Samuel ayat 14 bahagi 6. Ia mustahil bagi Yonatan untuk memenangi peperangan itu dengan usahanya sendiri. Apakah musuh-musuh kamu? Mungkin musuh-musuh kamu ketakutan, iblis, pencobaan, dosa, perangai buruk, dan lain-lain. Tuhan tidak akan membenarkan kamu dikalahkan oleh musuh-musuh kamu. Tetapi kamu tidak boleh menang ke atas dosa dengan usahamu sendiri. Mari kita sebutkan message kita hari ini. Tuhan telah menyelamatkan saya daripada iblis. Sehingga berjumpa lagi. Bye-bye. Shalom dan selamat hari Sabat saudara-saudari yang dikasihi di dalam Kristus. Sekarang kita akan mendengarkan ringkasan pelajaran Cornerstone yang ke-6 yang bertajuk Bertumbuh Besar. Dari kupasan cerita buku Lukas, pasal kedua daripada ayat yang ke-39 hingga ayat yang ke-53. Panjang sekali. Menurut ayat hafalan kita, di dalam Lukas 2 ayat 52 mengatakan, dan Yesus makin bertambah besar dan bertambah hikmatnya dan besarnya dan makin dikasihi oleh Tuhan dan manusia. Saudara-saudari, menurut pelajaran Cornerstone kali ini, kita diingatkan tentang pertumbuhan intelektual dan juga rohani Yesus di awal usia 12 tahun. Nah, menurut buku Kerinduan Segala Zaman, muka surat 82 mengatakan, Yesus tidak mengabaikan hubungannya dengan orang tuanya yang ada di dunia ini. Dari Yerusalem, ia pulang ke rumah bersama mereka, dan ia membantu mereka dalam pekerjaan sehari-hari. Ia menyembunyikan rahasia tugasnya di dalam hatinya sendiri, menanti dengan taat saat yang telah ditentukan baginya untuk memulaikan pekerjaannya. 18 tahun lamanya sesudah ia mengakui bahwa dialah putra Tuhan, ia mengakui tali yang mengikatkan dia ke rumah tangga di Nazaret dan melakukan segala kewajiban seorang anak, seorang saudara, seorang sahabat, dan seorang
warga negara. Saudara-saudari, fokus pelajaran pada sesi ini berarah kepada Yesus Anak Allah. Melalui konteks di dalam ayat kunci kita di sini, penulis buku yaitu Lukas melalui ilham Roh Kudus ingin menggambarkan kepribadian Yesus seawal usia 12 tahun sebagai anak-anak yang bertumbuh secara fisik dan intelektual. Pertama, Yesus bertumbuh di dalam kehidupan rohaninya. Buktinya melalui konteks ayat kunci kita, khususnya di dalam buku Lukas pasal 2, ayat 46, 47, dan ayat ke-49. Memperlihatkan bahwa di awal usia 12 tahunnya, Yesus telah mempunyai minat untuk mempelajari Taurat. Yesus sudah diajarkan seawal usia di rumahnya untuk belajar akan Taurat Tuhan oleh orang tuanya. Oleh yang demikian, Yesus memiliki hubungan yang intim bersama dengan Allah Bapa seawal usia mudanya. Kedua, Yesus bertumbuh sebagai seorang anak manusia yang patuh kepada perintah orang tuanya untuk ikut pulang ketika orang tuanya mencari dia. Selama 3 hari, dia tinggal di Ka'bah dan akhirnya orang tuanya menemui dia dan mengajak Yesus pulang. Dan dia menuruti ajakan ibu bapanya untuk pulang bersama dengan mereka. Ketika Yesus sadar bahwa dia adalah anak Tuhan, tetapi dia juga sadar bahwa tidak mungkin dia dapat taat kepada Allah tanpa memiliki ketaatan kepada orang tuanya. Sebagai renungan bagi tiap-tiap kita pada pagi ini, kita diingatkan untuk mengikuti tauladan Yesus. Yesus adalah tauladan yang patut kita tiru sebagai anak tua, sebagai anak muda, dalam pertumbuhan kita, di dalam setiap aspek kehidupan kita. Anak Tuhan yang kekal menjelma dalam Yesus Kristus. Ia hidup dan mengalami pencobaan sebagai seorang manusia, akan tetapi melakukan dengan sempurna kebenaran dan kasih Tuhan, mengajarkan satu pelajaran penting bukan sahaja kepada orang-orang muda, tetapi juga kepada mereka yang berusia mengenai kepentingan untuk memuliakan Tuhan dan mencari kehendak Tuhan di dalam hidup mereka. Saudara-saudari, sekian saja pelajaran ringkasan Cornerstone kita pada sesi kali ini. Semoga Tuhan memberkati. Selamat hari Sabat, saudara-saudari. Saya Pastor Matthew Mambu akan memimpin kita dalam pelajaran Sekolah Sabat kita kali ini. Sebelum kita meneruskan pelajaran kita, mari kita berdoa supaya Tuhan memberkati dan memimpin kita dalam pelajaran ini. Bapa di surga, terima kasih atas peluang ini, di mana kami dapat belajar firman Tuhan melalui pelajaran ini. Saya berdoa Tuhan bersama kami, menyertai kami dan berkati kami, supaya apa yang kami belajar bersama-sama akan menjadi berkat dan pedoman kepada semua kami. Doa ini kami mohon dalam nama Yesus, Juru Selamat dan Penebus semua kami. Amin. Sekolah Sabat kita kali ini sangat menarik, sebab ia berjudul Berlagak Seperti Tuhan. Nah, siapakah makhluk atau manusia yang berlagak seperti Tuhan ini? Inilah yang kita akan lihat dalam pelajaran ini nanti. Baik, ayat hafalan kita Sabat ini terdapat dalam buku Yesaya 25:9. Sesungguhnya inilah Tuhan kita, yang kita nanti-nantikan, supaya kita diselamatkan. Inilah Tuhan yang kita nanti-nantikan. Marilah kita bersorak-sorak dan bersukacita oleh karena keselamatan yang diadakannya. Yesaya 25 ayat 9. Allah menyatakan kepada Nabi Yesaya konflik antara kebaikan dan kejahatan di alam rohani. Kedua-dua pihak ini berjuang untuk
mengawal setiap manusia. Kadang ya mungkin kelihatan bahwa putra dunia ini yang Alkitab sebut sebagai setan mengawal negara-negara di dunia ini. Tetapi sebenarnya Tuhanlah orang yang mengawal. Sebab Alkitab mengatakan Tuhan adalah kemenangan. Semua orang yang menyertai Tuhan akan mencapai kemenangan. Manakala kerajaan-kerajaan dunia dan kemuliaan mereka akan dimusnahkan. Dalam pelajaran sekolah sahabat kita kali ini, kita akan lihat beberapa bagian. Pertama, hukuman terhadap bangsa-bangsa. Terdapat dalam Yesaya pasal 13 hingga ke pasal 23. Kita akan melihat nasib Babylon diramalkan dalam buku Yesaya pasal 13. Bagian ketiga, bintang atau makhluk yang mahu menjadi Tuhan. Yesaya 14 ayat 12 hingga 14. Dan keempat, penghujung Babylon diramalkan atau disebut dalam Yesaya pasal 14 ayat 15 hingga 23. Kejayaan akhir Yesaya 24 hingga 27. Yang pertama, hukuman terhadap bangsa-bangsa. Dalam Yesaya 14 ayat 26 mengatakan, itulah rancangan yang telah dibuat mengenai sebuah bumi. Dan itulah tangan yang teracung terhadap segala bangsa. Yesaya 14 ayat 26. Tuhan mengutuk bangsa-bangsa yang menyerang umatnya. Dalam konteks ini adalah umatnya adalah orang Yahudi. Apakah negara-negara ini yang menyerang umat Tuhan? Mereka adalah Babylon, Assyria, Filistia, Moab, Syria, Ethiopia, Egypt, Jerusalem, dan Tyre. Setengah daripada negara ini mendapat mesej harapan bahawa hukuman mereka ditangguhkan. Yang lain, semua akan menderita akibat perbuatan mereka. Kita lihat senarai ini bermula dengan satu negara atau kuasa yang menindas umat Tuhan. Saudara-saudara, mengikut Wahyu pasal 17 ayat 5, negara ini akan terus atau kuasa ini akan terus menjadi simbol pemberontakan yang akan muncul untuk menindas umat Tuhan pada akhir zaman nanti. Dalam tulisan Ellen G. White, buku Prophets and King, bab 40, muka surat 499 mengatakan begini. Dalam sejarah manusia, pertumbuhan negara, kebangkitan dan kejahatan empire muncul seolah-olah bergantung kepada kemahuan dan kehebatan manusia. Tetapi dalam firman Tuhan, bila tirai diketepikan, kita tahu bahawa Tuhan yang penuh belas kasihan dengan senyap dan sabar bekerja melakukan kemahuannya sendiri. Saya suka sekali dengan kutipan ini. Sebab di sini ia mengatakan Tuhan dengan senyap dan sabar bekerja melakukan kemahuannya sendiri di sebalik apa yang berlaku di dunia ini. Kita lihat bagian kedua dalam pelajaran ini tentang nasib Babylon diramalkan oleh Tuhan melalui Nabi Yesaya. Yesaya 13 ayat 17 mengatakan, lihat, aku mengerahkan orang Media melawan mereka. Itu orang Media melawan Babylon.
orang-orang yang tidak menghiraukan perak dan tidak suka kepada emas. 150 tahun sebelum ini berlaku. Perkataan ini telah diberikan Tuhan kepada Nabi Yesaya. Orang yang menyerang atau raja Media yang menyerang Babylon adalah dipimpin oleh Raja Cyrus. Nah, Babylon pada masa itu bukanlah negara yang penting apabila ayat ini ditulis atau apabila Tuhan mengatakan kepada Nabi Yesaya. Tetapi perkara ini berlaku 150 tahun kemudian. Nah, di sini kita lihat bahawa Tuhan, saudara-saudari, tahu apa yang akan datang. Saya menjelaskan kejatuhan masa depan Babylon dengan membandingkan negara ini dengan kedatangan Yesus kedua kali. Ini kita boleh lihat dalam ayat 9 hingga 11. Seperti Yesus lakukan apabila Yesus meramalkan kemusnahan Jerusalem dan menyampur adukkannya dengan peristiwa-peristiwa kedatangannya yang kedua kali. Kita dapat informasi ini dalam Matius pasal atau bab 24. Tuhan mengawal peristiwa-peristiwa di dunia ini seperti yang kita lihat awal tadi. Kadang-kadang dia membiarkan orang yang jahat melakukan keizinan mereka sendiri. Ya, ini mungkin menjadi soalan kita. Kenapa? Tapi Tuhan biarkan ini berlaku. Babylon menjadi salah satu bandar ibu kota Empire Medo-Persia pada ketika itu. Nah, apabila Medo-Persia dikalahkan oleh kerajaan Yunani yang dipimpin oleh Alexander the Great, pada masa itu Babylon sudah berada dalam keadaan merosot. Dan secara beransur-ansur Babylon tenggelam ke dalam kemusnahan dan pengabaian. Ini kita dapat lihat dalam ayat 20 Yesaya pasal 13. Bagian ketiga, binatang atau makhluk. Saya sebut makhluk di sini yang mahu menjadi Tuhan. Yesaya 14 ayat 12 mengatakan, "Hai Raja Babel, dahulu engkau bintang pagi yang cemerlang, tetapi sekarang sudah jatuh dari langit. Dahulu engkau mengalahkan bangsa-bangsa, tetapi sekarang dicampakkan ke tanah." Inilah bintang yang ingin menjadi Tuhan. Raja Babylon digambarkan sebagai raja bongkak dan memandai-mandai diri. Dan ramai raja-raja Babylon ini seperti ini. Kita boleh baca dalam Daniel pasal 2, pasal 3, pasal 4, dan pasal 5. Namun, Nabi Yesaya memberitahukan kita, seperti dalam ayat ini, yang sebenarnya masalah ini ialah dari setan sendiri. Sebab Raja Babylon mewakili setan atau Lucifer. Dan Wahyu 12 ayat 9 mengatakan setan ini atau Lucifer ini sebagai naga besar itu, ular tua yang disebut iblis atau setan. So, saudara-saudari, inilah di belakang tabir atau yang diwakili oleh Raja Babylon yang bongkak dan memandai-mandaikan diri. Lucifer, kita baca dalam ayat 14, ingin menjadi orang yang maha tinggi. Dan mengatakan dalam buku Ezekiel 28 ayat 2, "Akulah Tuhan." Ya. Nah, ini sikap ini yang bongkah dan sombong sangat berbeza dengan sikap Tuhan yang terdapat dalam Filipai bagi 2 ayat 8 yang mengatakan Tuhan merendah diri.
Bagian 4, kita akan lihat penghujung kepada negara yang bongkak ini atau Babylon. Yesaya 14 ayat 20 mengatakan, "Karena itu engkau tak akan dikuburkan seperti raja-raja lain. Tak seorang pun dari keluargamu yang jahat itu akan diselamatkan." Nasib Raja Babylon ini dinyatakan dalam Yesaya 14 ayat 18 hingga 20, di mana Babylon akan musnah dan rosak kekal. Namun, nasib orang-orang yang berkhidmat kepada Tuhan akan dibebaskan dan diselamatkan. Walau bagaimanapun, Babylon belum hilang lagi. Ia masih bekerja melalui kuasa yang bongkar dan kejam, yang terus menindas umat Tuhan sampai ke akhir zaman. Ini kita lihat dalam Wahyu pasal 17. Nah, apa artinya Babylon? Babylon sebenarnya arti kekeliruan atau confusion dalam bahasa Inggris. Tetapi ia juga boleh bermakna pintu Tuhan-Tuhan dalam bahasa Chaldean atau bahasa Babel sendiri. Dan inilah mewakili pintu luas yang membawa kepada kemusnahan satu hari nanti. Dan ini atau kuasa ini atau kekeliruan ini, Babylon ini, mewakili pencobaan untuk menyelamatkan diri sendiri, yang kita kenal dalam bahasa Inggris sebagai salvation by works. Ya. Kita mengatakan kita harus memilih pintu surga yang diwakili oleh Bethel. Orang-orang yang mengakui Yesus dan menerima Yesus sebagai penyelamat pribadi mereka akan memasuki pintu pagar ini. Bagian kelima, kemenangan akhir bagian pertama. Yesaya 24 ayat 1. Tuhan akan membinasakan bumi sehingga menjadi tandus dan sepi. Ia akan membalik permukaannya dan mencerai-beraikan penduduknya. Yesaya 24 ayat 1. Saudara dan saudari, satu hari nanti Tuhan akan menamatkan dunia ini. Dia akan mengatakan kepada mereka yang selamat, orang Anda yang mati akan hidup bersama-sama dengan saya yang mati. Mereka akan bangkit. Ini juga kita dapati dalam buku Wahyu, di mana Yesus sendiri mengatakan, Dia yang telah mati tapi dia hidup, dan dia hidup selama-lamanya. Nah, dalam Yesaya dia mengatakan perkataan ini. Dan untuk yang lain atau kumpulan yang lain, Tuhan mengatakan, mereka sudah mati. Mereka tidak akan hidup. Mereka tidak akan bangkit. So inilah saudara-saudari bagian manusia nanti. Hanya dua bagian. Yang selamat dan yang hilang. Yang selamat akan dihidupkan bersama Tuhan selama-lamanya. Dan yang tidak selamat, yang mati, terus mati. Tuhan akan datang untuk membebaskan orang yang selamat. Dan mereka akan mengatakan kegembiraan kepada Tuhan pada hari itu. Ini yang kita baca tadi dalam ayat hafalan kita. Sesungguhnya inilah Tuhan kita, yang kita nantikan. Kemudian Tuhan akan menelan kematian selama-lamanya. Dan Tuhan akan menghapuskan air mata dari semua muka. Sebelum Allah melakukan perbuatan luar biasa ini, atau memusnahkan orang yang jahat, dan memperbaharui bumi ini, Tuhan akan membiarkan kerosakan untuk seketika waktu. Inilah yang kita lihat sekarang, saudara-saudari.
Di mana-mana, di rata-rata kita lihat kemusnahan atau kerusakan. Ini diramalkan dalam Alkitab berlaku, tapi satu hari nanti Tuhan akan melenyapkan segala-galanya. Bagian kedua dalam kemenangan terakhir ini, ayat Yesaya 25 ayat 6. Di Bukit Sion, Tuhan yang Maha Kuasa akan menyiapkan perjamuan untuk semua bangsa di dunia. Ia menghidangkan makanan yang paling lazat dan anggur yang terpilih. Dalam Yesaya 25, terdapat pujian kepada Tuhan dalam akhir Tuhan ini. Ini sebenarnya lagu, dan ia terdiri daripada 3 bahagian yang kita akan lihat. Bagian pertama terdapat dalam ayat 1 hingga 5, di mana ia mengandungi pujian kepada Tuhan kerana Tuhan menjaga dan melindungi umatnya. Bagian kedua terdapat dalam ayat 6 hingga 8, merangkumi pujian kepada Allah kerana Allah menyediakan majlis makanan untuk umatnya. Dan bagian ketiga terdapat dalam ayat 9 hingga 12, di mana Tuhan telah dipuji kerana menyelamatkan umatnya. Dalam bab 26 atau pasal 26 pula, kita lihat ia memperkenalkan orang yang selamat. Yang pertama terdapat dalam ayat 2 dan 7. Mereka ini dikenali sebagai mereka yang benar atau orang yang benar, orang yang setia dan penjaga kebenaran. Yang kedua terdapat dalam ayat 3 hingga 4, di mana mereka ini diperkenalkan sebagai orang yang percaya penuh kepada Tuhan. Dan yang ketiga dalam ayat 9, mereka ini diperkenalkan sebagai orang atau mereka yang mencari Tuhan. Saudara dan saudari, inilah janji Allah kepada orang-orang yang akan hidup di dunia yang baru nanti. Terdapat dalam Yesaya 27 ayat 3. Aku, Tuhan katakan, penjaganya, setiap saat aku menyiramnya, siang malam aku menjaganya, agar jangan ada yang mengganggunya. Saudara dan saudari, umat Tuhan akan selamat sampai selama-lamanya sebab Tuhan sendiri akan menjaga mereka. Tuhan sendiri akan melindungi mereka. Dalam tulisan Ellen G. White, buku Yesaya bab 23 muka surat 331 mengatakan begini. Mereka yang mengambil Kristus pada firman-Nya dan menyerahkan jiwa mereka kepadanya, kehidupan mereka kepada pesanannya, akan mempunyai keamanan dan damai sejahtera. Tuhan berkata, Engkau memberi damai sejahtera kepada orang yang teguh hatinya, sebab ia percaya kepadamu. Yesaya 26 ayat 3. Saudara dan saudari, percayakah kamu kepada Tuhan? Jikalau kamu dan saya percaya, inilah janji Tuhan. Tuhan akan memberi kita damai dan sejahtera. Kita yang teguh hati, yang percaya kepadanya. Kesimpulan dalam pelajaran ini, saya ingin kongsikan ini, yang berbunyi begini. Yesaya telah melihat bahawa setelah Assyria, Babylon akan menawan orangnya atau umatnya, orang Yahudi atau orang Juda. Namun, Yesaya juga melihat bahawa walaupun pemerintah-pemerintah manusia luar biasa dunia, kegelapan ini, seperti yang disebut dalam Efesus 6 ayat 12, bekerja melalui musuh-musuh manusiawi Tuhan, yang berbuat seperti mereka adalah Tuhan atau berlagak seperti Tuhan, Tuhan satu hari nanti yang menentukan dan membawa
damai abadi kepada planet kita yang penuh kesusahan ini. Jadi saudara-saudari, ada harapan. Ada masa yang cerah untuk kita yang percaya kepada Tuhan. Sebab Tuhan akan membawa damai abadi kepada kita dan kepada planet yang dipenuhi kuasa jahat seperti yang kita lihat sekarang. Jadi, berharaplah kepada Tuhan dan berpeganglah kepada Tuhan sampai selama-lamanya. Mari kita berdoa. Bapa di surga, terima kasih atas firman Tuhan yang kami telah pelajari bersama-sama dalam pelajaran ini. Biarlah Tuhan meneguhkan iman kami, menguatkan kepercayaan kami, dan kami terus setia kepada Tuhan hingga sampai kedatangan Tuhan yang tidak lama lagi. Terima kasih Tuhan, karena Engkau menolong kami. Terima kasih karena Tuhan menjawab doa ini. Kami mohon dalam nama Yesus, Juru Selamat dan Penebus semua kami. Amin. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Sabat dan bertemu lagi dalam sesi perbaktian kedua sebelum kita mendengar khotbah yang akan disampaikan oleh Pastor Delkens David. Kita akan berdoa terlebih dahulu untuk persembahan dan perpuluhan yang akan dipimpin oleh Saudara Kenny. Selamat Sabat, mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang berada di kerajaan surga, pada hari ini Tuhan kami mengucap syukur dan berterima kasih karena Engkau mengumpulkan kami sekali lagi di sini. Tuhan, semoga Kau memberkati persembahan dan pemberian kami ini, semoga dapat mengembangkan dan memanjatkan lagi pekerjaan-Mu di dunia ini Tuhan, untuk menjangkau jiwa-jiwa yang baru di luar sana. Tuhan, semoga ini juga diberkati, membawa kebaikan kepada semua ahli keluarga yang sama seiman Tuhan. Semoga kami diberi kesenangan oleh kasih-Mu Tuhan. Kami tidak minta lebih, karena Engkau lebih mengetahui segalanya. Kami mohon ini dalam nama-Mu Yesus menjadi juru selamat kami. Amin. Shalom, selamat Sabat kepada semua pendengar dan juga mereka yang dapat bersiaran dengan kita pada hari Sabat ini. Pada Sabat ini kita akan bersama-sama mendengar firman Tuhan, yaitu tentang kesilapan. Di sini kita mendengar perkataan kesilapan. Pernahkah kita melakukan kesilapan? Pernahkah orang melakukan kesilapan terhadap kita? Dan pernahkah kita melakukan kesilapan terhadap sesiapa? Apabila kita mendengar tentang perkataan kesilapan ini, setiap manusia melakukan kesilapan. Kesilapan juga dikategorikan kepada dua. Okay? Yang pertama kita melihat kesilapan yang dengan sengaja. Kategori yang kedua yaitu kesilapan tak sengaja. Kalau kita melihat kesilapan ini, kadang-kala kita memikirkan kesilapan ini ada kalanya bukan kehendak kita. Dan ada kalanya kesilapan ini kita lakukan dengan sengaja. Dan kalau kita melihat yang sengaja, kesilapan yang sengaja kita lakukan adalah kesilapan yang kita tahu kesan dan akibatnya. Kita tahu apa yang terjadi kepada kita kalau kita melakukan kesilapan tersebut. Tetapi kita tetap ingin melakukannya.
Dan yang kedua kita melihat di sini, yaitu kadangkala kita dipaksa melakukan sesuatu ataupun perkara yang membuatkan kita silap. Itulah kita lihat, kita melakukannya karena terpaksa. Karena terpaksa itulah kesilapan yang kita lakukan. Jadi kalau kita melihat kedua perkara ini, itu adalah kesilapan yang dilakukan dengan sengaja. Yang kedua, kalau kita melihat di sini, yaitu kesilapan yang tidak sengaja. Di sini kita melihat kesilapan yang tidak sengaja itu adalah kesilapan yang dilakukan dengan tidak sengaja. Dan begitu juga bukan keinginan ataupun kerelaan kita, yaitu secara tidak sengaja. Mari kita lihat dengan lebih mendalam. Mengapakah kita melakukan kesilapan? Walaupun kita sentiasa berhati-hati dalam hidup kita sentiasa, masih juga kita melakukan kesilapan. Perkara yang harus dilihat di sini adalah kita melakukan kesilapan karena kita merasa tertekan dan juga tekanan perasaan. Itu yang membuatkan kita melakukan kesilapan. Dan begitu juga, oleh karena habuan atau inginkan sesuatu, kita juga melakukan kesilapan. Jadi kita melihat suatu perkara ini seharusnya dapat dikawal, tetapi kita tidak mengawalnya. Dan kalau kita melihat situasi ini, setiap kesilapan dan kesalahan yang kita lakukan akan menghasilkan dosa. Dan dosa yang kita lakukan menyebabkan kita dihukum. Hukuman yang kita jalani menyebabkan kita rasa terkongkong dan tidak bebas. Ada orang ingin hidup dengan bebas dengan tanpa peraturan dan juga undang-undang. Ada setengah orang ingin hidup dengan keadaan yang terkongkong dan tidak mau terlalu bebas. Mereka inginkan undang-undang. Mereka inginkan hukuman. Dan ada setengah kita juga memikirkan, walau bagaimanapun kesilapan dan juga kesalahan, kita ada sentiasa memaafkan. Kemaafan itu sentiasa ada. Sekiranya kita mempunyai sifat memikirkan tentang diri sendiri dengan orang lain. Kalau kita mempunyai perkara sebegini, pemikiran begini, maka kita ada jalan untuk berubah daripada melakukan kesilapan. Tetapi masalahnya, kita melakukan kesilapan setiap hari, setiap saat. Kalau kita tidak melakukan kesilapan, maka kita bukan manusia. Sebab kita manusia adalah manusia yang berdosa dan sentiasa melakukan kesalahan. Walaupun begitu, bagaimanakah untuk mengelak daripada melakukan kesilapan berulang ataupun yang sama? Karena kita sudah mengetahui segala apa yang kita alami dalam hidup kita. Kita melakukan perkara ini, tetap akan memperoleh perkara sebegini. Tetapi, pernahkah kita berfikir untuk mengelakkan diri daripada melakukan kesilapan yang berulang ataupun sama? Yang pertama harus kita pikirkan, untuk mengelakkan dari melakukan kesilapan yang berulang ataupun sama, adalah kita harus bertanggung jawab di atas tingkah laku diri kita sendiri. Kita harus mempunyai disiplin untuk mengubah tingkah laku dan cara pemikiran kita supaya kita tidak melakukan kesilapan yang sama. Dan kalau kita melihat perkara ini adalah sesuatu perkara yang harus kita lihat pada diri kita sendiri. Kita harus mengenal pasti kesalahan diri kita sendiri. Dan begitu juga supaya kita mempunyai otak untuk memproses segala tindakan yang akan dilakukan. Karena itulah sebabnya kita harus melihat kepada diri kita sendiri. Dan kita juga harus mempunyai pilihan semada ingin melakukan atau tidak tindakan yang kita fikirkan salah ataupun betul. Jadi, sekiranya perkara tersebut salah, kita tidak harus melakukannya. Dan fikirkan akibat dan kesannya terhadap diri kita sendiri. Keluarga, istri ataupun teman. Begitu juga dengan wanita ataupun lelaki, teman lelaki kita ataupun segala-galanya kawan-kawan kita. Kalau kita ingin melakukan sesuatu, fikirkanlah tentang mereka. Kalau kita ingin melakukan kesilapan, ubah sikap atau perangai. Sentiasa mengubah sikap kita yang tidak baik, negatif dan buruk yang kepada yang baik, agar kita tidak melakukan perkara yang silap ataupun perkara yang sama. Mari kita lihat, kita harus memikirkan juga demi masa depan diri sendiri dan ahli keluarga kita, supaya mereka tidak merasa tertekan dan tidak merasa atau menerima kenyataan dalam hidup mereka. Dan itulah yang harus kita fikir, supaya ahli keluarga kita tidak menanggung segala malu yang kita lakukan dalam hidup kita. Karena setiap kelangkah kesilapan yang kita lakukan akan menyebabkan
oleh masyarakat dan juga oleh keluarga kita menanggung akibatnya juga. Dan itulah sebab kita harus memikirkan untuk mengubah sikap dan perangai setiap kita supaya tidak melakukan kesilapan dalam hidup kita. Dan apakah yang seharusnya kita lakukan setelah kita melakukan kesilapan dalam hidup kita? Dalam hidup kita, kita telah melihat banyak perkara. Banyak yang telah kita katakan dalam hidup kita. Tetapi dapatkah tidak kita tadi untuk melakukan sesuatu, untuk tidak melakukan kesilapan yang sama dalam hidup kita? Mari kita lihat. Di dalam buku Mazmur 51 ayat 2 hingga 4, dia mengatakan kepada kita, bersihkanlah aku seluruhnya dari kesalahanku, dan tahirkanlah aku dari dosaku, sebab aku sendiri sadar akan pelanggaranku, aku sentiasa bergumul dengan dosa. Kita memikirkan hidup kita sentiasa berdosa. Fikirkan tentang membersihkan diri kita sendiri daripada kesalahan yang kita lakukan, dan buangkanlah segala dosa dan pelanggaran yang kita telah lakukan, supaya kita sentiasa akan terus menjadi seorang yang bersih dalam hidup kita. Perkara yang kedua yang harus kita pikirkan adalah tentang meminta kemaafan dan juga keampunan daripada Tuhan. 1 Yohanes 1 ayat 9. Dia mengatakan kepada kita, jika kita mengaku dosa kita, maka Ia adalah setia dan adil, sehingga Ia mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Kita harus menyucikan diri kita. Pertama tadi kita mendengar tentang membersihkan diri kita sendiri. Yang kedua, kita harus mengampuni, membersihkan kesucian kita, supaya kita tidak diselubungi oleh dosa dalam fikiran hati kita. Karena itulah yang sentiasa akan diserang oleh setan, karena ingin merosakkan kekudusan kita bersama dengan Tuhan. Mazmur 25 ayat 11 juga mengatakan kepada kita, oleh karena nama-Mu ya Tuhan, ampunilah kesalahanku, sebab besar kesalahan itu. Kita memohon keampunan, kemaafan daripada Tuhan. Karena itulah yang seharusnya kita lakukan. Karena kita tidak layak memohon keampunan daripada orang lain, kecuali Tuhan kita. Mari kita lihat ayat yang seterusnya, di mana perkara yang harus kita lakukan dalam hidup kita selepas kita mengetahui yang kita ini sentiasa melakukan kesilapan adalah dalam buku Kisah Rasul 26 ayat 19 hingga 20. Mengatakan kepada kita, harus bertobat dan berbalik kepada Allah. Ini yang perkara yang sukar untuk dilakukan, yaitu bertobat. Pertobatan kita manusia sukar untuk menerima apa yang diserahkan oleh Tuhan kepada kita. Kita sukar untuk bertobat, kita sukar untuk menyerahkan diri kita berbalik kepada Tuhan. Dan itu yang menjadi masalah pada saat kita memerlukan Tuhan. Itulah sebabnya untuk kita melakukan kesilapan di dunia ini begitu senang. Tetapi apabila kita untuk bertobat, balik kepada Tuhan, begitu sukar bagi semua kita manusia. Oleh sebab itu, Tuhan berkata kepada kita, kita harus bertobat dan kembali kepadanya. Kalau kita mempunyai hati dan iman yang kuat, maka kita harus bertobat dan balik kepada Tuhan. Sebab keampunan harus diminta oleh kita daripada Tuhan, agar kita sentiasa menyesali kesalahan yang telah lakukan selama ini dan kita bertobat dengan selama-lamanya. Dan begitu juga perkara yang selainnya untuk kita lakukan dalam hidup kita setelah kita mengetahui yang kita selalu melakukan kesilapan. Dalam buku Matius 3 ayat 8 mengatakan kepada kita, hasilkanlah buah yang sesuai dengan pertobatan. Tadi kita telah mendengar pertobatan. Kita harus bertobat dan kembali kepada Tuhan. Dan sekarang buahkan yang dihasilkan oleh pertobatan itu adalah buah yang sesuai. Ini berarti melalui pertobatan kita, pertobatan itu akan menghasilkan buah yang sesuai, yang baik buat kita. Karena tanpa pertobatan, kita tidak akan berbuah. Dan berbuah yang kita hasilkan juga tidak akan punya quality yang baik. Dan itulah sebabnya, karena hanya Tuhan saja yang dapat mengampuni dosa dan kesalahan setelah kita melakukan kesilapan selama ini. Mari kita dengarkan tentang beberapa perkara, yaitu tentang mengatakan maafkan saya. Pernahkah kita menyelfaskan perkataan tersebut sekiranya selepas kita melakukan kesilapan? Kadangkala kita memikirkan apa yang kita tutur selama ini boleh menyebabkan hati seseorang tersinggung. Tetapi pernahkah kita ingin mengatakan, oh minta maaf, saya serasa silap. Jadi pernahkah kita melakukan perkara sebegini? Karena permohonan maaf ini hanya akan lahir melalui pertobatan.
Tanpa pertobatan, kita tidak akan mengeluarkan perkataan permaafan ini. Dan inilah hasil buah yang dibuat daripada pertobatan tersebut. Kalau kita mempunyai pertobatan, maka hasilnya akan membuatkan kita lebih baik. Di mana seseorang yang melakukan kesilapan terhadap kita akan mengeluarkan perkataan, selamat, kami mengucapkan begitu maaf sebab begini begitu. Tetapi sekiranya kita melakukan perkara yang sama pada orang lain, kita harus mempunyai pertobatan. Dan pertobatan itulah yang menghasilkan perkataan, maafkanlah saya. Kalau itu yang dapat dilakukan oleh kita, maka Tuhan akan mengampuni segala dosa dan kesilapan kita. Dan begitu juga dengan segala dosa-dosa kita. Dan itulah yang perlu kita lihat dalam hidup kita ini. Kalau kita melihat kesilapan yang kita lakukan dari dulu hingga sekarang, kesilapan itu harus diberikan kepada Tuhan, diserahkan kepada Tuhan, agar Tuhan kita mendapat pengampunan daripada Tuhan, dan Tuhan akan memberikan pengampunan kepada kita. Ingat, kita sentiasa melakukan kesilapan, kecuali apabila kita memerlukan Tuhan, Tuhan akan mengampuni kita dan segalanya. Semoga Tuhan memberkati semua kita. Shalom dan selamat hari Sabat. Sahabat yang menanggung susahku, minta doa suatu berkat yang amat besar itu. Berapa susah Mari kita semua berdoa.
Allah Bapa kami yang bertata di kerajaan surga, kami ucapkan syukur dan terima kasih karena Tuhan sentiasa bersama dengan kami walaupun kami digerumi oleh semua dosa dan kesalahan di dunia ini. Dan kami juga ingin Tuhan sentiasa memberikan kami berkat-berkat Tuhan untuk setiap kami dan keperluan kami. Kami juga mohon Tuhan memberikan kami perlindungan, menjauhkan kami dari segala bahaya dan bencana, lebih lagi pada saat ini yaitu pandemik COVID-19, di mana kami sentiasa berasa takut untuk keluar. Tetapi oleh kerana berkat Tuhan, kami dapat melakukan sesuatu. Dan begitulah yang kami inginkan dalam hidup kami. Agar kami terus menguatkan iman kami terhadap Tuhan. Agar kami terus tidak melakukan kesilapan dalam Tuhan. Agar kami terus mendapat pengampunan dan juga peringatan hiburan daripada Tuhan. Ampunilah segala dosa kami Tuhan, semua kami serah dalam nama Kristus jadi penebus semua kami. Amin. Terima kasih kepada semua kita yang sudah mengikuti perbaktian online pada Sabat ini. Dan semoga kita bertemu di lain waktu. Tuhan memberkati.